Te taenga mai a Tia i runga i te, te kāhui tupua nei, Tītīraupenga. E kī ai rātou, koia hoki te tīmatanga o ngā waiwai i tau i runga i te wāhi nei. I tērā wā, kei konei katoa ngā iwi taketake ki ana rātou i ngā tūpuna. A ko ngā iwi tūturu nei, a ko Ngāti Kahupungapunga. Tūtaki mai e rātou i runga i te wāhi nei. Te kāinga nei e karangahia e rātou i ērā wā, ko Kaiwha. Mai i tērā wā tae noa ki tēnei rangi, koinā te ingoa e mōhio pai ai tātou mō te kāinga nei. Tēnei, tēnei pito o te, te kāhui maunga nei, ā, ko Kaiwha. Ā, heke mai, mai a Tia, tae atu ki tēnei tupuna o tātou, a Ruamotu. A Ruamotu. Whakaariki. Whakaariki. Hei te, ko ia hoki te, te matua o tō tātou tupuna a Tūrongoihi. A Tūrongoihi. A kei te mōhio mai tātou, a, ka moe a Tūrongoihi i a Raukawa, a, ka puta mai ko Rereahu. A ko ia tātou. Koia tātou. I tēnei wā. Ko tētahi o ngā kōrero puta mai, ko te pou o tētahi o ā tātou tūpuna, mai i Hawaiki-nui. Nāna i porowhiu i tōna, i tōna pou. Nā, ko Te Kani te ingoa. I runga i ōna kōrero ki ō mātou tupuna, te wā i a rātou e i wehewehe mai i te ngā moutere, te hokitanga mai, te heke, hekenga nui. Ōna, koinā anō tētahi o ana kōrero ki a rātou. Ka tae koutou i runga i tērā wā whenua, ka kite e koutou i, i taku pou tūtū ana i waenganui te ika a Māui. A koia tēnei. Te wāhi ko te waenganui o Te Ika a Māui tēnei, te toka nei. He whare wānanga anō tēnei maunga. He pūrākau, he Kei a ia ōna kōrero katoa, ōna tikanga katoa. He tino taonga tēnei o te iwi. Ēnei ngā whenua e awhi nei i a ia. E, ko ngā, ko ngā ngāhere, te ngāhere nei, Kei roto wā tātou tūpuna, wā tātou atua, pēnei i a Tarapīkau, pēnei i a Waiwaia, wā tātou taniwha, pēnei i a Ruateata, a Waikohu me ngā, ngā tino taniwha wā tātou mātua tūpuna. Nā rātou i heria mai, whakatakatohia i runga i te wāhi nei. Waihotia he kaitiaki o te whenua.